Mbienv huaav mbong daaih louh, mbienv mbong jiex huaav daaih louh. Daaih jienv ndau-baengh nyei louh. Gaamv norm laangc nyei. Ndiangx-mbienv naaiv zoux douz, guinh jienv naaiv maaih douz, haaix zanc maaih douz camv jienv qorqv jienv mingh. Wuov norm mbong longc wetv cen nyei, cen daaih ndui jienv huaav mangc gaax. Cen duqv nzueic daaih, cen daaih bungx baengh cuotv huaav daaih mangc gaax. Ninh ndiangx-mbienv, ninh guinh, guinh ninh daaih guinh jienv douz mingh, douz camv jienv mingh, buangv jienv mingh. Naaiv ninh mbuo, naaiv benx ndau-huaang, ndau-nqaai, ndau-haanz, deic-bung-huaang wuov dongh naaiv aqv. Ninh mbuo heuc Muhammad, mba'lauc yie gorngv mv junh, mv haih gorngv mv zuqc gorngv mv junh. Jangv gau ga'sie, mangc gaax ndiev, gengh jangv hlo naaiv ndau-huaang mv baac ndau-nqaai zoux nyungc yaac mv benx, mv baac lorqc se daaih haaix nor guangc jienv naaiv. Wuov ngaanc se maaih mbong nyei wuov ngaanc, ngaanc ndau-mbong naaic yaac ndau-nqaai ndau-mbong, gengh jangv gau. Taux haaix nzangc-ndaix benx nzangc-ndaix ciangv daaih wuov. O, nzangc-ndaix ciangv. Deic-bung-huaang dongh naaiv, ninh mbuo heuc deic-bung-huaang. Naaiv jangv maiv nyungc daaih, hniev yaac nqaai nzengc. Gaax ndau-huaang hnangv, gengh jangv gau naaiv, ndau-huaang naaiv, deic-bung-huaang dongh naaiv, deic-bung-huaang, deic-bung-haanz wuov, maiv haih zuangx mv duqv haaix nyungc wuov dongh naaiv aqv. Wuom yaac mv maaih. Benx deic-bung-haanz aqv. Se la'naaiv haanz, la'naaiv. Siqv nyei mingh hnangv lorqc. Mbuo nyei yaac nqaai nzengc. Haiz mangc nzunc naaiv, naaiv se deic-bung-haanz, naaiv se gengh zuaqc, gengh zuaqc jangv gau, daaih zuqc gengh ziangh norm ziangh hoc nyei mv baac jiex mv jomc ov, gengh jangv gau ga'sie. Mangc gaax ziux lungh mingh mangc gaax, jangv gau ga'sie. Naaiv i bung jauv-hlen daaih mangc dongh lungh nzengc, mangc dongh lungh nzengc, mangc maiv jomc daaih nor huaang, daaih huaang. Mangc gaax, ndau jiex daaih maaih nyei mangc gaax. Bieqc dongh diuh jauv daaih, bieqc dongh jauv daaih, diuh jauv daaih. Bieqc ganh diuh jauv daaih mv baac daaih yietv jiex dien ndau maaih deix laangz naaiv, daaih benx ndau-mbong-huaang, mbong-nqaai, ndau-nqaai mingh. Mangc gaax cie camv gau, mangc gaax. After spending months in a school dormitory, the first thing this boy did when he came home was visit his little sister at her kindergarten. The moment she saw her brother, whom she hadn't seen in so long, Camv gau zorc ngaanc mbong, naaiv faaux mbong loh naaiv. Yie mbuo cuotv naaiv dingh dangh naaiv, dapv dangh youz mingh dangh wuom-bung. Dangh naaiv youz yiem naaiv jaaix gau mv zeiz sic. Yie mangc gaax maaih wuom hopv nyei fai. Mangc gaax ngaanc ndau mbong hnangv nor mangc gaax. Se naaiv benx ndau-huaang, ndau-huaang ndau-mbong nyei dorngx, mv baac wuov benx mienh gorngv deic-bung-huaang wuov, baac da'maaih naaiv lauh maaih norm youh zaamc laaih la'laih. Mangc gaax ngaanc mbong. Highway 115. On snacks, okay? No more Ndaamv-jauv, ziux yie ziux nduov ndaamv-jauv ziux dien dien mingh mangc ndau-huaang naaiv lorqc. Duqv maaih deic-bung, deic-bung-huaang ndongc naaiv jangv. Tong lungh nzengc mv baac mv buatc, buatc maaih biauv naaiv, ndau-huaang, deic-bung hnangv, faaux mbong. Huaang se deic-bung huaang liemh mbiaangc yaac maiv diuh. Suv nzauh dingc lorqc. Zinh ndaangc Yesu mingh deic-bung-huaang wuov, mienh Mose mbuo biaux taux deic-bung-huaang wuov, hnangv nor. I bung zungv fih hnangv nzengc. I bung zungv huaang-huaang nyei hnangv. Jangv dingc loh, naaiv jiex se mv zeiz sic. Longx fatv nyei. Taux mbong lorqc. Maaih go gorx mingh oc. Maaih yietc i norm ziangh hoc nyei dorngx sai taux. Daaih duqv biaa norm lingh juov norm lorqc. Daaih duqv biaa juov norm ziangh hoc lorqc. Mv gaengh taux, maiv lauh deix. Mbong, mbong. Ninh ndau siqv maiv aqc hiuv. I bung fih hnangv nzengc. I bung zungv fih hnangv nzengc nor. Bun ndau siqv hnangv. Mbong naaiv, mbuo laih daaih, yietc kang yietc kang nor mangc. Laih benx zuonx, laih benx jauv faaux guaaih maah. Mingh go nyei oc, mingh nziaauc mv eix ok. Yie fatv daaih mangc gaax, yietc kang yietc kang nor laih jienv jauv faaux guaaih. Laih daaih yietc diuc diuc jauv laih jienv yietc zuonx yietc zuonx faaux guaaih. Zoux jienv company lorz hlo daaih. Maiv go nyei oc. Ceng go deix nyei lorqc. Mingh mangc gaax ndiev ga'naaiv oc, jangv gau. Nqaai ndau-huaang nor. Dad, my hair's coming off. Maaih wuom nor. Maaih wuom, mv zeiz wuom. Nzueic daaih mangc gaax, mingh hnangv mangc gaax. Jauv zaqc gau, mingh hnangv nzueic gau se. Se mangc yaac m'zing mangc dorngx naaic, nzueic gau se. Where? Look, over there. Oh, yeah. Norm bung yaac ndau nqaai ndau huaang. Ndaangc daaih naaiv, njiec maengx nor mv maaih, mv zuqc maaih ndaangc, faaux maengx nor maaih dorngc buonc mienh ndau naaiv. Jienv maengx nor maaih dorngc buonc naaiv ninh mbuo yaac buonc zaeqv jienv naaiv. Preserve? Is that why it says preserve? Mom, what is that? Ga'naaiv dorh mbuo zoux nyungc benx mienh. Where's the light? Oh, no, no, right there. Keep up with them. Nyungc ga'naaiv, ga'naaiv ndongc jangv ndongc hlo naaic maiv hiuv. Taux maaih biauv-mbaengx louh, naaiv taux ndie maaih biauv-mbaengx taux mungv. Yeah. Mungv. You go pee pee diaper? Okay? Yeah. Diaper's okay, okay? Yeah. And you can take it off too, right? Yes, baby. Ga'naaiv ndau-huaang ndau-nqaai, ninh ndau hoc i bung zungv nor mbungh-mbungh nyei. O, taux mungv loh, taux norm mungv hiuv loh, hiuv loh. Yeah, we stopped here with Vanessa and Alma and Daniel's dad. Norm mungv hlo yaac lorqc, nyungc mungv. And Vanessa and Alma got on that roller coaster. No. Mangc gaax gorngv hiuv mungv. Vanessa and Alma, I didn't get. That big roller coaster right there, Lena. Oh, I wanna go there. Scary. No, go there. Zoux daaih nzueic nziaauc nyei. Zoux duqv yauh gau, yauh luaaih, zoux duqv nzueic gau naaiv nduov. I don't wanna go there. Geh nyungc ga'naaiv wuov. Geh gorx gu'nguaaic mangc gaax. Youh gu'nguaaic njiec, youh mingh youh daaih, geh gamh nziex daic. Geh se maiv doic. Maaih 41, 41 norm dongc se daaih taux wuov norm mungv nziaauc wuov. Dongh ninh mbuo nyei dorn mbuo mingh wuov norm mungv. Maaih go deix nyei laaix, lamh deix, lamh deix yietc mungz, lamh deix yietc norm ziangh hoc lorqc. Da'feix mv ziepc lengh buon nyei dorngx se taux. Jiex ndau kaux, jiex zorngh lorngv, kaux mungv lorqc, kaux mungv lorqc, kaux norm mungv lorqc. Mungv loz oc. Ndiev biauv-mbaengx hlang gau gaax. Ziex yaac camv. Oh, she feels sick. Biauv. Oh, I don't think so. Mungv loz lorqc, domh mungv aqv. I'd go South Platte, Jersey. Yeah. Biauv-mbaengx nzueic dingc ga'sie hlo nzueic ga'sie norm jiex norm. Biauv. Bung laatc tov jienv buatc jienv hmien gu'nguaaic aqv. Nzaix hming loh, njiec loh. Naaiv kuv jiez sin nor, jaa jiez sin norm nor, jiez sin nor, kuv jiez sin. Continue for 1 mile. Cie yiem nyei jauv, maengc cie zaeqv lo, maengc nor dorngc wuov ninh mbuo jiex ndaanc aqv, jiex ninh mbuo guonc nyei dorngx aqv. Jiex mienh guonc nyei dorngx ni. O, zaeqv ni. Cuotv loh, cuotv loh. Ezzy, look how beautiful it is, Mandalay Bay. That's where they have the boxing at. Mangc gaax nzueic fai? Zoux duqv nzueic gorngv mangc gaax. Baac norm biauv gaax. Zoux cuotv TV cuotv jienv naaic. TV yiem jienv naaiv. Norm biauv hlo gorx, benx haaix nyungc yaac mv hiuv, biauv mv hiuv. Nzueic gorx se gaax biauv-mbaengx gaax. Nzueic gorx. Take the next right on Biauv-mbaengx. Dapc nyei mienh lauh, taux daaih lauh, biauv-mbaengx. Look at the big buildings, guys. Why does it say welcome to New York? That's New York, New York. That's just zoux duqv dorngx nzueic daaih. Use the second from the right lane to turn right onto Las Vegas Boulevard South. Right here, this is the strip, boys and girls. Strip. Yeah, this is the main strip right here. Right here, see, it's New York, New York. We're walking all right here, guys. Fu'jueiv nziaauc dorngx mangc gaax. Geh faaux guaax mingh geh njiec huaav, maiv doic pieh lo. Nyei yangh nyei jauv naaiv, yangh naaiv faaux gan nyei pei nangh, faaux gu'nguaaic daaih yangh naaiv jiex gu'nguaaic, jiex naaiv domh jauv gu'nguaaic naaiv, jiex daaih njiec mv bung naaiv. You don't see Statue of Liberty there. This is not the real one. Yiem naaiv ni, taux ih hnoi taux naaiv taux buatc loz yiem naaiv fatv gau ninh mangc gaax. That's a golden. Jurassic Park. It's gold. One, two, three. Ohio nor gaax. Ohio Hotel. Naaic ciangv yaac yiem naaiv, youh yaac yiem naaiv zanc gorx. Hauv. Biauv daaih hnangv gorx, ziex nyungc nzueic gorx mangc gaax. Maiv nzangc ndaaix naaiv, nzangc ndaaix zungv dongz jienv mingh loh ninh cuotv loh, jiez sin loh ninh. Look at that traffic, guys. Oh my goodness. Nor ga'naaiv hnangv, Spanish Road nor. Look at the airplane on the right. Ga'naaiv hnangv nor. That's the airport. Mangc gaax naaiv. O, lungh hnoi zanc nor buatc hnangv nor, lungh muonz zanc nor njaaux njaaux nyei mv zeiz sic, ndiangx buangv nzengc lungh muonz zanc naaiv.